ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਸਿੱਖਾਂਗੇ ਸਪੈਨਿਸ਼ ਵਿੱਚ ਹਫ਼ਤੇ ਦੇ ਦਿਨਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਹਫ਼ਤੇ ਵਿੱਚ 7 ਦਿਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। Los días de la semana. Los días de la semana. ਹਫ਼ਤੇ ਦੇ ਦਿਨ। ਦਿਆ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਦਿਨ। ਦਿਆ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਦਿਨ। ਦਿਆਸ ਦਿਆ ਇੱਕ ਵਚਨ ਹੈ ਜਿਸਨੂੰ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਿੰਗੂਲਰ। ਦਿਆਸ ਬਹੁਵਚਨ ਹੈ ਜਿਸਨੂੰ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪਲੂਰਲ। Los días de la semana. ਹਫ਼ਤੇ ਦੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਨਾਮ। ਹਫ਼ਤੇ ਦੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਕੀ ਹਨ? lunes, lunes, सोमवार, lunes, सोमवार, lunes, सोमवार। martes, मंगलवार, martes, मंगलवार, martes, मंगलवार। miércoles, बुधवार, miércoles, बुधवार, miércoles, बुधवार। jueves, वीरवार, jueves, वीरवार, jueves, वीरवार। viernes, शुक्रवार, viernes, शुक्रवार, viernes, शुक्रवार। शुक्रवार ਦੇ ਬਾਅਦ ਆਉਂਦਾ ਹੈ sábado, शनिवार, sábado, शनिवार, sábado, शनिवार। domingo, एतवार, domingo, एतवार, domingo, एतवार। hoy, hoy का मतलब है आज। hoy, आज, hoy, आज। ayer, कल, ayer, कल, बीतिया हुआ कल। ayer, बीतिया हुआ कल, कल जिसਨੂੰ अंग्रेजी ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ yesterday। ayer, कल, बीतिया हुआ कल, yesterday। mañana, कल, ਆਉਣ ਵਾਲਾ कल जिसਨੂੰ अंग्रेजी ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ tomorrow। mañana, कल, ਆਉਣ ਵਾਲਾ कल, mañana, कल। esta semana, esta semana, semana यानी हफ्ता। esta semana इसका मतलब है इस हफ्ते। esta semana, इस हफ्ते। la semana pasada, पिछला हफ्ता या पिछले हफ्ते। la semana pasada, पिछला हफ्ता या पिछले हफ्ते। la semana pasada, पिछले हफ्ते। la semana que viene, आउन वाला हफ्ता। la semana que viene, आउन वाला हफ्ता। la semana que viene, आउन वाला हफ्ता। la próxima semana, अगला हफ्ता। आउन वाला हफ्ता, अगला हफ्ता। la próxima semana, अगला हफ्ता। la próxima semana, अगला हफ्ता। hoy es आज है। hoy es आज है। ¿qué día es hoy? आज केड़ा दिन है? ¿qué día es hoy? आज केड़ा दिन है? ¿qué día? केड़ा दिन? ¿qué día? केड़ा दिन? hoy, आज। ¿qué día es hoy?
आज केड़ा दिन है? ¿Qué día es hoy? Hoy. आज केड़ा दिन है? Hoy es lunes. आज सोमवार है. Hoy es lunes. आज सोमवार है. Hoy es lunes. आज सोमवार है. Lunes, martes, miércoles. कुछ भी कह सकते हो. Hoy es domingo, hoy es sábado, hoy es jueves. ¿Qué día fue ayer? कल केड़ा दिन सी? ¿Qué día fue ayer? कल केड़ा दिन सी? ¿Qué día fue ayer? कल केड़ा दिन सी? Ayer fue कल सी. Ayer fue कल सी. Ayer fue कल सी. Ayer fue lunes. कल सोमवार सी. Ayer fue lunes. कल सोमवार सी. Ayer fue lunes. कल सोमवार सी. ¿Qué día es mañana? कल केड़ा दिन है? ¿Qué día es mañana? कल केड़ा दिन है? ¿Qué día es mañana? कल केड़ा दिन है? Mañana es lunes. कल सोमवार है. Mañana es lunes. कल सोमवार है. Mañana es lunes. कल सोमवार है.